Dos Pedro tres. E dia di Señor. Awor, stimánan, esaki ta e di dos karta ku mi ta skibi boso, den kual mi ta animá boso mente sinsero pa medio di spièrtamentu, pa boso keda kòrda e palabranan ku a wòrdu papiá ántes pa medio di e profetanan santu i e mandamentu di e Señor i Salbador, papiá pa medio di boso apòstelnan. Sabi esaki promé ku tur kos, ku den e último dianan bofonadónan lo bin ku nan bofon, siguiendo nan mes pashonnan i bisando, Unda e promesa di su binida ta? Pasobra desde ku e tatanan a muri, tur kos ta keda meskos ku nan tabata for di prinsipio di kreashon. Pasobra di nan mes boluntat nan no ke aseptá e echo aki, ku pa medio di e palabra di Dios e shelunan a eksistí di hopi tempu pasá, i e tera a wòrdu formá for di e awa i pa medio di awa, dor di kual e mundu di e tempu ei a wòrdu destruí siendo inundá ku awa. Ma e shelunan i e tera aktual pa medio di Su palabra ta wòrdu reservá pa kandela, wardá pa e dia di huisio i destrukshon di e hendenan impio. Ma no laga di ripará esun echo aki, stimánan, ku pa Señor un dia ta meskos ku mil aña, i mil aña meskos ku un dia. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso i no ke pa ningun hende bai pèrdí, ma pa tur bin na repentimentu. Ma e dia di Señor lo bin manera un ladron, den kual e shelunan lo pasa bai ku un beroto inmenso, i e elementonan lo wòrdu destruí ku un kalor intenso, i e tera i su obranan lo wòrdu kimá kompletamente. Komo ku tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di e manera aki, ki sorto di hende boso mester ta den un kondukto santu i deboto, sperando i purando e binida di e dia di Dios, pa kual motibu e shelunan lo wòrdu destruí dor di kimamentu i e elementonan lo dirti di kalor intenso? Ma segun Su promesa, nos ta sperando shelunan nobo i un tera nobo, den kual ta biba hustisia. P'esei, stimánan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente pa E haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa, i konsiderá e pasenshi di nos Señor komo salbashon, meskos ku nos ruman stimá Pablo tambe, segun e sabiduria ku a wòrdu doná na dje, a skibi boso. Meskos tambe den tur su kartanan, papiando den nan di e kosnan aki, den kualnan tin algun kosnan ku ta difísil pa komprondé, kualnan esnan ku no a wòrdu siñá i e inkonstantenan ta trose meskos ku nan ta hasi tambe ku e resto di e Skrituranan, pa nan mes destrukshon. Boso anto, stimánan, sabiendo esaki di antemano, tene kidou, pa boso no wòrdu lastrá hibá pa medio di e eror di e hòmbernan malbado, i boso kai for di boso mes firmesa, ma krese den e grasia i konosementu di nos Señor i Salbador Jesucristo. Na E sea e gloria, awor i te na e dia di eternidat. Amèn.